mai ke pha là ke nagorik sureksha mons hoi là pen inut RTI claim bang phu hoi lo là si nili ke nagorik sureksha mons along a president là pen RTI ta ke claim bang phu lo là pen nili dung bang ke netro phangchu là ke vice president lo nagorik sureksha mons là ke netro phangchu lo là pen pualang li bang ke là kupli homosti long a president lo nagorik sureksha mons asi pini ni litum perang ke mai ke pha jase met pet pen ke phalam the bang ke la phelo je kar biang long arat ilitum rong rup ke do kadu kawe akar bi khai antame cherok tok donang ji po phansi nili pini la so a perang ke mai ke pha asi ilitum ka cherok tok te ajoine at ilitum ka cherok tok te pot ilitum kai kita chok jibon bang aphan ininga chithe imithang akhe hijan imithang amunit akorte muti punu posar si dulu pu ininga chet he joine ili tum ke long ya sonta long nune delo lasi la so pu taxi chethan phui nang le tum lasi ni lipini ke chengsi ke la halo non ke dam tang jitu krong phlia towar an alam ki ke dosai la ke nili gali kat do kawe taning je lo nili taning je bom lo lasi hala swang thun pini ka ning je ji bangala pohelo je ili tumalong national highway 627 National Highway 627 Amsoy Gate to Hadima Hasawan si laso atuar ke kapalipo tulen lake krong ni atuar lo non kapeleji lasi hala krong ni atuar kapeleji Amsoy Gate to la Hadima Hasawan kapeleji lake Nagaon district ta Kroy Putpo ladak district ke thom West Karbi Anglong Nagaon district lapen Dima Hasao a district la district ke thom lapen Meghalaya ta asap o kaparlu chetdo hadak kupede Dima Hasao adungara long lasi la swato waralong ilitum West Karbi Anglong arada tumta kacherok tok dunjia phansi ladak ilitum ke claim ke dam nangi koson ma la so phansi chethan sinang pusi nili dak pherai pherang ke mai ke pha lasi ke chengsi la phelo jela West Karbi Anglong jitu Amsoy tu dak doyang mukan West Karbi Anglong kapuri la so tulen atuar 627 la so atuar ke Gazette of India la hello Gazette of India lo la si la dak Gazette of India hadak pen nang kai proof ke la ke na kopendelo 9 November 2016 la lo la pen ilitum dak Karbi Anglong ta la so long si ilitum ta do dun kok lo la si dak niligi puji bangke la so arong jitu ilitum kapuri dun la so West Karbi Anglong kapuri dun arong la pohai lo nili non na tumhan patini po ke chengsi ke dongka mukam revenue circle long apuri lake amri sorry nili diai kha lake okalang lo dongka mukam circle amri development block along kapuri dun la so along kapuri dun ke arong ke la phelo dalimbari ladak alang le tum ke toke NC mane non cadastral dake free sorkari along le puta pulong le forest puta kali rat long le puta kali la puson silatum dalimbari long ke tok la pen ako do thulang senani nodi arai puri ponpo langteng lapen Gila Pata lapen Hatigor Rodhula te NC area sipuri lo lapen Borkok late NC area lo lapen Plim Abi lata NC area sipuri lo lake Amri block along lo kapuri lapen ako puthot wang thuna Dongka revenue circle thak lo lake Chinthong block development lo sipuri ponpo lake arongamen ke la phelo maisam rong ta NC ria pusipulo boithalang so 1 boithalang so 2 lapen hongkram 1 hongkram 2 lapen huru bolthor lake moza ke west rongkhang lo lapen rong tara lata NC ria huru bolthol lahalo lapen garu gaon la ke west rongkhang along sipuri lo ako dothulang lake east rongkhang moza la bangke tengkara langso podum pokuri lapen langhan urban
la pen Phan Kri Gao Arban la pen Kolonga East Kuthepi Terangao Dongka number 2 Langsudo Theso 2 Telehor Inglong Parpan la pen Ramsingao Prilu Harlong Sora Jengkha Kolonga Phelangpi Ampothar 1 Ampothar 2 la pen Khirni LSM Farm la pen Ingchin Langso Lamba Pathar la pen Doyang Muk Hawai Purmoja lasi laha hello Karbiang Long West Karbiang Long non krong nia towar ke wangji along kapuri dunke laha hello lasi halada ke do arara tum aphanili pini kapachini ji nangli tum pherangke hoi pen je nangli tum patta ke long ji phan nangli tum chebor idun ignoi la pen arona teng ko son siki claim nei ma la ke circle office damlote bang officer tum sinang thanpo lasi lasolong ilitum Karbiang Long West Karbiang Long tum jasemet pet pen nangli tum non pen jisik dunang po hoitu ka jisik tanglo plote la tami olam lo setame lahai long patta chikuri dunang ji kopia posinili la solam ki pudamik ma ke damtang krong phliatowar ke Omor Singh Tiso EM revenue in charge alangli bang chipahem phupon pen alangli leadership si Tenzing Rongpi joint secretary kala lasi alang ditum aphansi lapen mondol turun Rongpi jasemet pet pen turun Rongpi alang tum kaddu ka chera pensi kalili kalang dak along le patta kuri pen rat along le cherai pi lo pusinili ninging tum lasi alang ditum han ka chisik nei na so bangke do pusinili ako ke than thuiglo lapen lada ka bang nili aniom bang chini pame medelo lasi ke theke